every soul that is in here today, Lord God. Well, every single words that we sing, all the lyrics, Lord God, they're not just words that are empty, Lord, but that they're words that can actually change our lives. They're words that help direct us and draw us close to you, Lord. And so will you let us feel that presence today? Will you let us feel that, sense that, Lord God, and feel you and experience you today in this moment? We just want to lift you up, Lord. We want to give you all the glory, all the honor that you deserve. And so may this time be yours. May you shut off any whispering of condemnation, anything that is burdening our heart, Lord God. Will you set that aside, and will you just help us to focus on you? And that we ask that you calm our hearts, Lord God. Help us to be still. Help us to spend this moment with you and only with you, Lord God. And so we ask that you just give us courage and give us the voice and just, you know, allow us to lift up everything that we have, lift you to the highest, Lord God. And so we ask that your Holy Spirit be with us in this space, and that you would also be with the pastor later on as he share your words, Lord God, that every single words that come out of our mouths be coming from you, Lord God. It is not of ours, but of yours, Lord God. And so we thank you and we praise you in the precious name, Jesus. Amen. Hnangv naaic, hnangv gorngv mbuo haih souv duqv deix nor, yaac mbuo souv jienv yiem naaiv ziux zingc nyei hnyouv, baaux nzung ceng ninh oc. Mbuo diuh nzung, daauh diuh nzung mbuo baaux gorngv heuc Here I Am to Worship oc. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc ninh. Ninh se benx wuov ziux njang wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh, mbuo horpc zuqc ceng ninh. Jiex naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo oc. Hnangv naaic mbuo baaux diuh nzung gorngv Here I Am to Worship ninh. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King meih guangc jienv meih nyei jauv-louc dorngx, ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh, yiem tin-dorngh njiec daaih weic njoux yie mbuo. Ziouv aac, hnangv naaic yie mbuo mv maaih haaix nyungc bun fu-sux meih, Ziouv Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc bun meih nzuonx. Mv baac Ziouv Tin-Hungh, tov meih longc yie mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, Ziouv aac, yie mbuo oix bun fungx bun meih. Ziouv aac, tov meih longc yie mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic yie mbuo maaih qiex, yie mbuo yaac dorh daaih fu-sux meih, yie mbuo maaih qiex, yie mbuo dorh daaih ceng meih. Ziouv Tin-Hungh, tov meih zipv yie mbuo ih ndorm, tov dongh yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong zoux daaih horpc meih nyei hnyouv, yie ndaangc nyei mingh taux meih nyei nza'hmien oc. Ziouv Tin-Hungh, hnangv naaic yie mbuo hnangv naaiv laengz zingh meih, daux gaux koi. Aamen. Ba'hnyangx 2023 naaic, maaih deix bun mbuo naaiv buangh zuqc kouv naanc nyei maah yaac maaih deix mbuo njien-youh nyei, maaih deix, you know, either way, mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh dorh jienv mbuo jiex taux naaiv deix kouv nyei qangx oc. Hnangv naaic, diuh nzung gorngv goodness of God nor, mbuo, ninh nyei longx nyei bun mbuo naaic, haaix zanc yaac caux mbuo yiem. Maiv gunv gorngv like sometimes mbuo mv buatc fai, like mbuo kungx buatc kouv nyei hnangv, mv baac Tin-Hungh ninh zanc-zanc zungv yiem jienv wuov zoux jienv gong yaac zoux longx nyei cuotv bun mbuo, zoux ninh nyei longx nyei naaic, haaix zanc yaac zunc jienv mbuo mingh ni oc. So what I love about this song is that it says, "Your goodness is running after me." It's like running after me all the time. So like, you know, even if you fall back or whatever, you know, you're falling into God's goodness. So I'm just so grateful that He brought me through all of the tough times in 2023, you know, but His goodness never fails and is always with us. And so, and He's always so faithful. And so with all that we have, every breath that I have, that I'm able to, I want to give it to Him. I want to honor Him. And so I think this song really speaks to me starting the new year. So I wanted to share it with you guys and invite you all to sing with me. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, all I will see of the goodness of God. All my days have I been faithful, and all my life you have been so, so good. nyei ziangh hoc oc. Maaih deix mbuo haiz hnangv jangx ninh mv yiem mbuo, hnangv jangx ninh, mbuo daux gaux naaic haaix, ninh mv dau mbuo nyei waac fai ni oc, mv baac Tin-Hungh ninh za'eix gauh longx jiex nyungc-nyungc oc. Yiem ninh ziangh hoc ninh zoux nyungc-nyungc zueiz cuotv bun mbuo buatc oc. Mv baac mv deix zungv gorngv yiem ninh nyei ziangh hoc nor. Mv diuh nzung, Janx nyei loz-loz nzung, ziex hnyangx jiex daaih 1800 nzung oc. Jamaica nyei hymnal, mbuo nyei yaac maaih yiem mbuo nyei nzung nyei, mv baac yie mbuo mv haih baaux naaiv siang-nzung bun yie mbuo. Tov mbuo ceix jienv yie mbuo baaux, ceix jienv yie mbuo baaux, ceix jienv qaqv yie mbuo. Ninh gorngv yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv oc. Mv gunv yie mbuo, yiem naaiv sin zingx gorngv, yiem naaiv sin zingx gorngv, mv baac yie mbuo oix fungx yie mbuo maengc bun Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo mv haih nzung, mv baac yie mbuo oix qiex yaac mv kuv muangx, yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv. Liuz yie mbuo daaih haih hnangv nor gorngv yie mbuo maengc naaic, mbuo nyei zingh nyeic naaic, Tin-Hungh bun daaih fih hnangv. Maaih deix baaux nzung, maaih deix daux gaux, maaih deix zoux heng douh, maaih deix zunh doz, yie mv haih zoux nyungc deix, yie mbuo baaux mv diuh nzung, mv nyei oix se oix fungx mv nyei qiex, dongh yie haih ziangh jienv nyei oix bun mv nyei maengc, mv gunv hnangv haaix, mv baac bun Tin-Hungh. Naaiv mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung yiem 261 wuov oc. Mv hnamv jienv nyei leiz mingh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh, Yesu naaic ninh gengh diev gengh kouv haic weic mbuo oc. Ninh mv maaih hnyouv zuiz, mv baac ninh gengh zuqc ding, zuqc nzangc njaaux hnangv wuov a'hnoi nduov faam ninh mingh nduov zoux wuov microphone bun mbuo, aengx nduov mv dienv ndiangx, ndiangx hnyouv, ndiangx-nzemc, yaac mv dienv ndiangx-nzemc hnangv, baav jienv ninh tiux jienv daaih taux yie zorqv tengx yie zorqv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu wuov ding ndongc haaix hlo, ding ninh nyei buonc, ding ninh zoux, liuz ninh nyei nziaamv liuz, gorngv mbuo baaux diuh nzung wuov jangx jienv gorngv ninh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh ndongc haaix bun mbuo. Laengz zingh mbuo dorh nzung mienh deix zungv nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih cong-mengh dorh nzung mienh. Laengz zingh Tin-Hungh, baengh orn ndorm oc. Mbuo yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv Hungh jiex ziangh nyaanh, a'hneiv mbuo aengx duqv jiex Yesu cuotv seix zipv liuz aengx duqv jiex ziangh nyaanh, naaiv gengh longx haic, borqv jienv bun mbuo ih ndorm mbuo aengx duqv mbenc jienv, aengx duqv caux Yesu juangc jiex nyanc hnaangx. Mbuo gengh longx haic a'hneiv haic oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo yiem nzung wuov deix yaac hnangv nyei oc. Yietc zungv a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh. Yietc zungv a'hneiv siang-hnyangx oc. Liuz ih ndorm mbuo yaac yietc zungv nzuonx daaih gamh jienv ceng Tin-Hungh. Ga'naaiv zanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo dorh nyei ziangh hoc zungv Tin-Hungh zoux bun daaih nyei ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem nzung wuov deix yaac hnangv nyei oc. Zungv juangc jienv mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Yietc liuz goiv yietc dauh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi njang hnoi, yietc liuz dorh yie mbuo fih hnangv nyei, bun yie mbuo yietc zungv meih zoux jienv yie mbuo dauh dauh baengh orn nyei bueix njormh, bun yie mbuo ih ndorm jiez sin daaih yie mbuo nyei sin zaangc longx nyei, wangc siangx nyei, mbenc jienv, bun yie mbuo aengx ndorm aengx duqv juangc jienv gapv jienv yie mbuo nyei naaiv deix sing-qiex, weic bun sux ceng meih, taaih meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, dauh Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, se dongh meih nduqc dauh Ziouv hnangv. Laengz zingh Zaangc Diex ceng meih, ceix en ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo aengx bieqc siang-hnyangx, bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn, bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh nyei sin zaangc maaih qaqv, yie mbuo nyei qiex maiv gaux, meih bun yie mbuo gaux taux nzengc, dongh yie mbuo nyei nyungc-nyungc sin zaangc nzuonx nyei. Meih ceix bun yie mbuo oc, Zaangc Diex, laengz zingh ih zanc yie mbuo yaac a'hneiv nyei, dongh meih ceix bun yie mbuo ndorm muonz maaiz nyanc maaiz hopv nyei zinh nyaanh, yie mbuo yaac liouh jienv ih ndorm yie mbuo oix dorh gapv jienv weic juangc jienv an jienv naaiv weic zoux gong. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en ceng meih, ceix fuqv bun dauh dauh. Laengz zingh ceng meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov yie longx hnyouv duqv wuov jiez gorn mbuo nyei hnyangx daaih yie mv maaih haaix nyungc siang oix njaaux, mv baac yie njaaux nyei se wuov, siang-hnyangx mv baac dorh daaih hnangv jangx deix yietc zungv jiez gorn siang aqv. Wuov, mv baac mbuo maaih deix naaiv zungv siang duqv ziex hnyangx aqv. Maaih haaix nyungc siang maaih oc, mv baac se wuov, mbuo gorngv season, wuov maaih lungh juangv nyei ziangh hoc, laanh maaih yuoqv, se wuov gorngv good opportunity dorh naaic daaih wuov zoux wuov siang zoux ganh nyungc. Maaih ziex dauh yietv New Year liuz naaiv, ok, mv zuqc yie mingh gym aqv, mingh gym workout fai, o, yie tiuv yie nyanc hopv nyei daaih ganh nyungc deix weic zuqc ndau wuov oix zoux ndau wuov hniev soux nor oc. Maaih deix mbuo zoux heng deix, yie nor yie zoux hniev deix. Mv baac ndau wuov yietv siang-hnyangx daaih se ndau wuov opportunity horpc daaih bun mbuo tauv daaih domh qiex zueiz jienv oix mangc gaax mbuo ndau wuov haih jiez gorn siang fai oc. Yie gorngv naaiv se yie njaaux nyei naaiv se mv maaih haaix siang, mv baac ndau wuov yie oix hlauv ndau wuov buo nyungc nyei ndau wuov theme houv dauh nor oc, dorh daaih bun mbuo ndau wuov an jienv hnyouv yiem dongh norm hnyangx naaiv. Mbuo gorngv taux maengc naaic, se ndau wuov yie mangc mienh muangx camv oc. Mbuo gorngv taux ndau wuov jiu-baang nyei hnangv nor, wangc siangx maaih maengc nyei jauv naaic se maaih ndau wuov buo nyungc yie oix hlauv daaih ndau wuov gorngv deix taux hnangv ndau wuov yiem mbuo maaih maengc nyei saeng-kuv yietc zungv naaic se maaih buo nyungc mbuo qiemx zuqc zoux oc. Maaih nyungc, da'yietv nyungc aqv se mbuo qiemx zuqc mingh longc, mbuo qiemx zuqc jaiv buoz, weic zuqc mbuo nyei wuov m'sing maaih haaix nyungc mv tengx duqv mbuo naaic, oix zuqc guangc. Wuov dauh nyungc wuov, mbuo zuqc maaih la'hopv nyei wuov, mbuo zuqc guangc. Da'nyeic nyungc aqv, se ndau wuov bun mbuo nyanc hopv. Nyanc hopv yaac se mv zeiz gorngv nyanc hopv longx, mv baac zuqc nyanc hopv nzengc. Mbuo m'nziex maaih deix maaih camv nyei nyanc, mv baac nyanc daaih yaac tengx nangc duqv mbuo. Mbuo mangc mbuo nyei jiu-baang nyei ndau wuov health, ndau wuov bun mbuo duqv longx naaic se dauh nyungc, dongh mv haih tengx duqv mbuo wuov deix naaic, mbuo zuqc zorqv guangc. Da'nyeic aqv, se bun mbuo nyanc hopv nyei dorh bieqc nyei daaih tengx mbuo naaic se mv zeiz gorngv oix mauv camv hnangv, mv baac oix zuqc bun ninh longx nyei. Da'faam nyungc aqv, ndau wuov mbuo zuqc haih wuov hiaangx oc. Ndau wuov mbuo daaih hiuv duqv nyei, mbuo mv maaih fu'jueiv, mbuo mv maaih mienh daaih wuov jaa caux mbuo nor, deix 10 hnyangx, 10 hnyangx mbuo ndongc naaiv, mbuo yaac mv maaih mienh nor oc. Daaih hnangv ndau wuov saeng-kuv, ndau wuov lai miev cuotv nyei naaic, da'faanh ninh mbuo mv haih fioux ninh mbuo ganh, da'nyeic yaac mv maaih ndau wuov nyungc daaih ziux fai mv maaih orv daaih nyanc, da'naaiv yaac daaih haih daic nyei. Da'faam aqv, ndau wuov ninh mbuo mv haih hiaangx, mv haih maaih fu'jueiv nor, ninh mbuo nyei norm nyungc lai fai saeng-kuv fai mv gunv mienh mv baac daaih mietc nor oc. Ninh mbuo cuotv daaih gorngv wuov mbuo haih hiuv jiex waac indigenous nor oc, ninh mbuo maaih nyungc mienh nor, ninh mbuo mv oix caux mbuo, mv oix caux mbuo se dongh ndau wuov mbuo nyei ndau wuov ih zanc wuov maengc naaiv maaih ndau wuov civilization aengx gauh longx daaih, mbuo maaih ngorc, mbuo maaih cie, mbuo maaih biauv gong, mv baac ndau wuov indigenous nyei nyungc wuov janx naaic, se ninh mbuo oix wuov leih naaic, ninh Mbuo ganh congx ninh mbuo nyei nyanc hnangv, zinh ndaangc nyei yiem, mv maaih haaix nyungc daaih laengh gengh gaengv nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv nyei weic zuqc ninh mbuo mv hnamv taux naaic nyei. Ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo nyei, mv baac weic zuqc hnangv nor ninh mbuo mv maaih ndie baqv. Liuz nor ninh mbuo nyei sin naaic ganh nyungc deix. Liuz da'faanh mbuo mingh buangh zuqc ninh mbuo, mingh caux ninh mbuo nor, mbuo nyei m'sin nyei ganh nyungc germ naaic gengh haih zoux ninh mbuo daic nyei oc. Liuz hnangv nor, mv maaih haaix nyungc daaih haih tengx ninh mbuo gaax, ninh mbuo ganh hnangv. Liuz ninh mbuo mv maaih fu'jueiv, ninh mbuo mv haih hiaangx, ninh mbuo mv haih fioux nzengc nor, da'baac nyei oc. Nor liuz yie oix dorh naaiv daaih beiv gorngv deix dien taux mbuo nyei naaiv jiu-baang naaiv buo nyungc houx-dauh. I guess real quickly, I don't have much new to share for 2024, but I just want to start us off by talking about, like, three themes that I think will be important for us to keep in mind. For the church health as a whole, it's important that anything that's not good for the church or good for us as an organization or body of Christ, we need to get rid of it. Same thing as, like, pooping and pee, right? Who talks about that at church? The second one is, aside from getting rid of things that aren't good, we need to, you know, eat nutritious food. The church as well needs to take in nutrition. And it's not so much as we have a lot to eat, but that what you're eating is good for you, okay? And then the third one is for church health. We need to be able to grow. We need to be able to reproduce. Because if we don't, then we will die and there will be no more. I moved down from Seattle 11 years, no, 12, fine, 11 and a half years ago. And the church that the Seattle was able to buy was because they were losing their young people. And then over time, it was just elder folks, and they were like, "Well, we're all gonna be gone in 20 years." So they sold the church to Seattle, which was great. I think it was the year 1999 or 2000. We bought some land, and we got rid of all the trees, and we were gonna build our own church. And later we found out that it was wetland. My goodness, we can't build nothing. We're like, "What?" So I was like, "Take them to court, let's sue them." Hey, you signed the deal, done. So we were just, like, just upset. 3, 4 years later, I don't know, the season was just really, really hot, and we grew back the trees. Anyway, it sucked up all that water, I don't know, and so now it's no longer wetland. And now the land is worth, like, $1 million, and we sold it, and we bought that church. Isn't that cool? Okay, anyway, that's another day. But that's what happens, so we need to be able to continue on. So I'm gonna go into each of these. I might speak some English, but probably mostly Mien, which I have a hard time with, but I'm gonna do that, which is hard. So, mbuo gorngv deix taux mbuo nyei jiu-baang nyei wangc siangx, gorngv duqv horpc nyei gorngv. Se nduov mv hungh hec oc, nduov aqc nyei. Lungh ndorm zanc mbuo nyei daaih dorh mbuo nyei hmuangv doic daaih naaiv jiu-baang hnangv zungv maaih ziex nyungc nyei oc. Nyei daaih dorn mbuo zuqc tengx ninh mbuo cor nyaah, ninh mbuo yaac zuqc heuc ninh mbuo bungx yiez, bungx haiv nzengc nor, yie duqv cie daaih ninh mbuo, mbuo daaih zuqc dioux ziex nyungc, zuqc liouh ziangx nzengc mingh, ok, nyanc hnaangx aqv, nyanc breakfast aqv. Ok, nyanc gau lamh nzengc aqv, taux ziangh hoc mingh aqv, o, muoqv kungx liuz hoc. Ninh mbuo aengx qiex jiez doic, hemx doic, la'aengx zoux yie qiex jiez, hemx ninh mbuo nauc, ninh mbuo la'bieqc cie la'nzuqc yie, haiz mv benx yie maah. Ih ndorm nyei zunh doz nyei. Taux church daaih, borngz jienv jaax, mborqv jienv jaax, taux daaih yietv dingh cie koi nqoi gaengh, everything is good. Oh, messy gau, mbuo nyei jiu-baang naaic fih hnangv. Mbuo maaih ziex dauh yaac oix zuqc wuov diev ziex nyungc weic zuqc naaic Yesu mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc longc hnamv, mbuo zoux haaix nyungc zuqc longc hnamv, yaac zuqc zuotc daaih guangc doic nyei zuiz. Mbuo zoux naaic se mv zeiz baac baac zoux bun doic weic zuqc mbuo longc hnyouv oix zoux aqv. Mbuo mangc jienv naaiv zoux, mv dauh yaac oix zuqc longc hnyouv mangc jienv naaiv zoux. Mingh daaih, mingh daaih, ziex dauh caaiv zuqc mbuo nyei zaux, zoux zuqc dorngc, gorngv zuqc dien, aqc nyei. Liuz naaiv weic zuqc hnangv naaiv yie oix bun mbuo jiez gorn mv norm hnyangx hnamv taux nduov buo norm tov dauh hnangv oc. Yiem wuov Ging-Sou se yaac gorngv mbuo maaih maengc yiem Singx Lingh. Mbuo mangc Yesu njaaux nyei yiem wuov Ging-Sou naaic ninh se mv zeiz dorh aqc nyei ga'naaiv daaih njaaux oc. Ninh njaaux nyei ziangh hoc naaic ninh wuov ninh caux mienh nziaauc, caux mienh nyanc hnaangx, wuov maaih nqaatv nyei ziangh hoc naaic, Yesu yaac mingh nyei oc. Jesus likes to party. Maaih mienh camv yiem wuov, ninh mingh taux wuov naaic caux ninh mbuo nziaauc. Ziangh hoc horpc nor ninh njaaux. Ninh njaaux nyei naaic, ninh hnangv haaix nor njaaux? Ninh zueiz jienv caux mienh gorngv gorngv deix, jatv deix, mangc wuov, ni, meih mangc maah, norqc wuov ni, meih mangc maah, ndiangx wuov hnangv nor hnangv nor. Ninh dorh mbuo nyei maengc daaih njaaux. Liuz yiem ninh hnangv nor njaaux naaic aqv, se caux mbuo nyei maengc fih hnangv. Mbuo nyei maengc mbuo qiemx zuqc dongh tengx duqv mbuo wuov zuqc guangc. Naaiv se wuov fih hnangv nyei, mbuo yaac qiemx zuqc nyanc hopv longx. Da'faam nyungc aqv, mbuo yaac zuqc haiz wuov hiaangx oc. Wuov, naaiv ninh mbuo hnangv nor njaaux yiem wuov biology. Wuov, yie nyungc aqc duqv guangc, yie gorngv dauh nyungc, wuov, mbuo qiemx zuqc guangc mbuo mingh jeiv buoz mingh longc nyei jauv wuov. Maaih dauh dorn aac, 4 hnyangx forv, wuov, fu'jueiv yietv faix nyei naaic, mbuo mv oix ninh mbuo zuqv porqv oc. Nziex weic zuqc ninh jaaix mbuo lorqc. Ninh jaaix mbuo mv oix maaiz daaih. Mbuo gengh yiem naaiv nyanc naaiv oc. Ok, yie dorh ninh daaih gorngv. Ninh gorngv se, Ai, yie maaih fu'jueiv nor, ninh hiuv nyei, diaper naaic yie mv longc oc. Yie longc cloth diaper, dongh wuov ndie wuov oc. Hnangv, yie longc ndie wuov. Why? Diaper naaic, zuqv guangc zuqv guangc, gu'nguaaz faix gau maaih deix naaic, meih yietv yienc nyei ziangh hoc yietv yienc nor, zuqc aengx yietv bungx nyaanh, aengx zuqc yienc nzunc aqv. Guangc nyaanh haic, yie zorqv ndie daaih zoux, ninh mbuo bungx lorz yie mingh nzaaux. Ok, nzaaux i buo ziex nzunc, meih gaux lorqc. Mv baac ninh yiem naaiv, yie gorngv naaiv, nduov, mv baac maaih dauh dorn, 3, 4 hnyangx deix taux zoux mingh horpc gorngv oc. Mv baac taux ziangh hoc mingh longc nyei ziangh hoc ninh oix mingh daaih nyienz jienv hnangv. Nyienz jienv nduov wuov zoux ga'naaiv zoux ninh nyei sie mbuoqc, zoux waaic nzengc, nyanc tong nzengc oc. Weic haaix diuc dauh dorn ndongc haaix yaac nduov wuov ninh mv laengz oc. Nzengc naaiv, fu'jueiv hnangv nor nor zuqc dorh mingh morz, dorh mingh morz naaiv ninh mbuo zuqc longc meih nyei jaqv topv jienv sorqv. Mv baac hnangv nor naaic, aqc deix zuqc sorqv naaic. Mv dauh dorn naaiv, ninh mbuo hnangv nor zoux. I buo hlaax nyieqc nyei qangx naaic ninh mbuo zuqc paaix, zuqc paaix daaih zorqv cuotv daaih mbuo jienv, ninh mbuo paaix duqv i nzunc buo lorqc. Mv baac zoux daaih ninh biaa juqv hnyangx naaiv ninh haih hoqc hiuv deix dien daaih nor ninh ziouc wuov jiez gorn longx. Hnangv mbuo yiem jiu-baang, hnangv mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih deix mbuo zoux nyei jauv, mbuo zeiz mbuo zoux nyei jaa-sic naaic, tengx duqv mbuo jiu-baang aqv. Mv baac weic zuqc mbuo zoux lauh aqv, siemv duqv gorqv. Mv dauh dorn sienx gorngv nqaiv naaic, se wuov, hnangv gorngv, he thinks that the poop is a part of his body. It's like your finger and your foot, so he doesn't want to let it go. Ninh laaic gorngv nqaiv naaic se caux ninh nyei m'sing dongh wuov oc, hnangv ninh nyei buoz fai zaux fai oc. Ninh oix kungx guangc nyei, ninh hiuv duqv gorngv la'hopv. Yie mbuo nyei jiu-baang naaic wuov, duqv hnangv nor zaah nyei oc, mv baac maaih deix church, maaih deix jiu-baang naaic ninh mbuo maaih nyei program, Maaih deix maaih duqv blatc camv cong-mengh, women's group, female, women's group yaac maaih, young women group yaac maaih, men's, young men group yaac maaih, elder yaac maaih, children's group yaac maaih, young children group yaac maaih, maaih camv gau, haih tengx duqv haaix dauh. Mv baac weic zuqc norm jiu-baang hnangv nor maaih duqv lauh haic, ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic nziex ninh mbuo maaih mienh camv nyei oc. Mv nzunc naaiv wuov mienh zoqc deix jienv daaih nor, ninh mbuo yaac mv laengz hnangv nor guangc, weic zuqc ninh mbuo mv laengz guangc naaic, norm-norm guanh naaic zuqc maaih ninh nyei bieiv. Nzunc zuqc baeng mienh daaih zoux, heuc jienv mienh daaih zoux, aapv jienv zoux, gorngv jienv zoux, zoux gau yietc zungv jiu-baang kouv nzengc. Ceux longc nzengc, mv maaih dauh oix daaih aqv nzunc naaic. Dongh mbuo qiemx zuqc dingh, mbuo qiemx zuqc gaatv guangc nyei, tengx duqv mbuo, zinh ndaangc tengx duqv nyei, mv baac ih zanc ninh nyei ziangh hoc tiuv daaih mbuo zuqc. Naaiv yie la'guaih dorh daaih gorngv hnangv lorqc, mv baac wuov yiem mbuo nyei jiu-baang naaic nziex ganh nyungc deix oc, mbuo qiemx zuqc nyei naaic ganh nyungc deix. Lorqc, wuov mbuo zuqc zuotc duqv daaih laengz bungx guangc. Naaiv se wuov, nziex mbuo siang-hnyangx naaiv wuov, aengx maaih deix oix wuov plan, jangx ndaangc yie faaux naaiv wuov gauh bauc yiem nqa'haav ninh waac wuov whiteboard. Ninh waac, ok, Mike, mbuo nziex zuqc hnangv naaiv bei, weic zuqc New Gen tiuv deix dien daaih mbuo zuqc hnangv naaiv bei. Oh, yeah, that's a good idea. Zanc-zanc mangc, ok, wuov mbuo zuqc da'faanh tengx duqv mbuo la'naaiv, mbuo daaih zuqc tiuv aqv. Se wuov, ok, wuov yie njaaux nyei, the last 3 months wuov, yie njaaux taux Yesu wuov duqv mingh wuov, duqv wuov Saadaan seix wuov oc. Wuov ninh seix nyei ziangh hoc aqv, ninh yietv seix baac mingh, ninh duqv hingh mingh lorqc, ninh cuotv daaih aqv. Wuov norm ziangh hoc naaic se Yo^han, wuov John the Baptist, caux se zunh jienv doz nyei. Liuz nor, mv gunv ninh benx jienv Tin-Hungh nyei Dorn, mv baac ninh wuov congx ninh Yo^han nyei, weic zuqc Yo^han caux se nangh jienv nyei nor, wuov Yesu mv mingh camv ninh nyei gong zoux. Benx jienv Tin-Hungh nyei Dorn, mv baac ninh mv camv wuov dorn nyei gong zoux. Ninh zungv njaaux duqv gauh longx, mv baac ninh mv hnangv nor. Mingh wuov nzaeng, ninh duqv seix cuotv daaih aqv. Ninh mingh wuov Gaa^li^li Saengv wuov. Naaiv fiev jienv Mark, Yesu zuqc Saadaan seix. John, I'm sorry, Mark chapter 1, verse 14. Yo^han zuqc wuonx jienv loh. Nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh zuov taux Yo^han nyei ziangh hoc ziangx mingh. Yo^han ninh mbuo dorh bieqc ndongc wuov loh mingh nor, mv nzunc mv maaih dauh zunh kuv fienx naaiv ni. Mv nzunc taux ninh nyei turn aqv. Yaac mv zeiz gorngv taux ninh nyei turn hnangv. Saadaan duqv seix liuz ninh, ninh duqv hingh liuz aqv. Mv nzunc ninh ndongc wuov, ninh ready nyei oc. Ninh wuov mbenc ziangx aqv. Ninh jiez gorn ninh nyei wuov zunh doz nyei ziangh hoc ninh ndongc wuov yiem naaiv ndongc Mark nyei naaiv ndongc wuov sou naaiv fiev jienv gorngv Yesu nyei daauh joux waac ninh hnangv nor gorngv, ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi fatv aqv. Yesu hnangv nor gorngv naaic se ndongc wuov, mv lauh ndongc wuov, ninh nyei die oix daaih ndongc wuov njoux baamh gen nor oc, ninh nyei ziangh hoc taux aqv. Ih zanc aqv, mbuo mv haih zuov aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Da'faanh mbuo goiv hnyouv, Tin-Hungh se guangc mbuo nyei zuiz nyei. Mv baac guangc liuz naaic, mbuo yaac zuqc goiv hnyouv. Mbuo mv goiv hnyouv naaic, mbuo mv haih gaatv guangc nyei. Liuz yietc nyungc yie oix wuov, oix taan se, yie wuov zanc faix wuov, yie mingh janx nyei jiu-baang mbuo mienh nyei yaac mingh, mv baac fin-saeng yietv njaaux taux guangc zuiz nyei ziangh hoc nor, hnangv jangx beiv ninh hemx jienv nor, hnangv jangx beiv mienh waaic mienh nor, guangc zuiz, meih janx-la'hlopv. Janx waac yaac gorngv, repent and believe He is Lord. Gorngv daaih haeqv mienh nyei oc. Gorngv daaih hnangv jangx beiv wuov, ninh hemx mbuo nor, zien-zien Yesu gorngv nyei naaic, ninh mv maaih naaic nyungc nyei hnyouv. Zien-zien Yesu ninh hnangv nor gorngv naaic, ninh maaih hnamv, ninh maaih korv-lienh nyei hnyouv gorngv. Guangc zuiz naaic, se mv zeiz gorngv bun mbuo dingh zoux waaic nyei wuov. Mbuo weic haaix diuc zoux waaic? Weic zuqc mbuo nyei hnamv, mbuo nyei hnyouv mv horpc. Da'faanh mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv caux m'nqorngv famv, mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo daaih mv zeiz, mbuo mv zoux nyungc nyungc nyei. Nor lorqc, mbuo, translate, mbuo, how do you say translate? Mbuo faan daaih nor, Yesu ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv bun mbuo guangc zuiz naaic, ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo sienx nyei se dorngc lauh aqv. Meih mbuo duqv sienx nyei se maiv zien, dongh Saadaan gorngv-baeqc nyei bun mbuo wuov. Ninh gorngv mbuo guangc zuiz naaic, ninh hnangv nor gorngv, bun mbuo tiuv mbuo hnamv nyei caux mbuo nyei hnyouv orqc, bun mbuo tiuv daaih sienx dongh zien wuov. Ninh gorngv bun mbuo guangc zuiz naaic, ninh hnangv nor gorngv aqv. Ninh mv zeiz qiex jiez nyei hemx jienv mbuo. Ninh se longc ninh nyei hnyouv, longc hnamv daaih gorngv, bun mbuo tiuv hnyouv orqc, ziouc dongh zuqc wuov, dongh zien wuov. Hnangv nor aengx gauh ganh nyungc deix orqc. Bun mbuo nzunc nzunc nduov mbuo doqc Ging-Sou, mbuo yietv doqc taux norm dorngx gorngv oix zuqc guangc hnyouv, oix zuqc nduov tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo zuqc nduov gueic jienv hnangv naaiv hnangv wuov, bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu se ninh mv zeiz hnangv nor hemx mbuo. Ninh se gorngv bun mbuo tiuv hnyouv, tiuv mbuo hnamv nyei jauv yiem wuov dongh mv zien wuov daaih mingh dongh wuov longx wuov. Ninh hnangv nor. The message of Jesus when he said, you know, y'all repent and believe the good news. I mean, it makes you feel guilty. It makes you feel bad, right? You know, but really when he says that, what he's trying to say is this: Hey, you guys are doing life wrong. Let's have you change your thinking about God. Yeah? Because if you're not believing correctly about God, you're not gonna go about life correctly. So if you change your mind and your thinking about God and believe the good news, then you will see change in your life. It feels different now. That's what he means when he says, "Repent and believe the good news." Is to, hey, let's turn towards a different way. Yeah? Feels more gentle, feels more inviting, doesn't it? And that's really what it means when he says to repent. He's not screaming at us. Something I wanted to clarify. So we need to get rid of that which is not good for us in the health of the church. Anything that no longer works for us, we need to get together and talk about, "Hey, I don't think this works for us anymore. Yeah, let's get rid of it." You know, and then, like, once you do, you're just like, "Oh, man, I should have did that a couple months ago. Why didn't I think of it?" I don't know, because you thought that the poop was a part of your body. Change your thinking. "Oh, yeah, man, goodness. Yeah, make sure you flush, too. My boys don't flush." Okay? It's just like Instagram. Man, they got the filters now that makes you look good. Dang. Some people were caught using that. Like, if you're watching videos of them, like, they look good, but then, like, when they get distracted and they turn their head real quick to do something, the AI kind of catches them off guard and just reveals what they look like. You're like, "Wait, wait, what just happened?" You know, okay? The outside look good, but the inside is just, okay, fading away, dying. Okay, all right, whatever. Okay, so we need to get rid of it because anything that we don't get rid of that's not good for us, it starts to eat us from the inside out. So that's the first thing, is to poop and to pee, really to get rid of anything that's not good for us. And it's just not for our own lives, but for us to think about it in terms of the church. So that's what Jesus is basically trying to say. He's not trying to say, "Y'all evil, y'all bad," because of what you guys are doing. What he's saying when he says to repent is, "Hey, you're not thinking correctly, which is why your life is just a mess right now. I want you to have a better life. Why don't you come and check out this new reality? I guess the true reality. And see how that works out for you." It's really gentle. It's really inviting. It's not rebuking and it's not condemning. Repent! You know, try to get that out of your mind. Okay. The second one, I want to talk about nutrition. Da'nyeic wuov norm houx-dauh yie se oix gorngv taux se bun mbuo duqv nyanc longx oc. Yaac se mv zeiz gorngv nyanc longx hnangv, bun mbuo nyanc nzengc. Maaih deix se nyanc duqv longx gorx, haaix nyungc yaac nyanc, mbuo yaac duqv buatc nyei oc. Maaih deix se junc gorx, 600, 700, 800 lengh pound nyei oc. Hlo gorx, weic zuqc mbuo nyei m'sin ga'sie hlo, hlo daaih norm mbuo nyanc nyei naaic, zungv nyanc gaux aqv, zungv beuv aqv. Mv baac weic zuqc ga'sie mv zungx, zuqc jangv nyanc. Maaih deix ninh mbuo buonc cuotv daaih, nduov wuov, hlo cong-mengh, ninh mbuo nyanc nyei naaic camv gorx, ninh mbuo nyei m'sin, mbuo nyei m'sin tengx mbuo morc hnaangx oc. M'sin nduov wuov morc mv taux, nduov wuov m'sin corc se maaih jienv hnaangx nyei, maaih jienv orv nyei, yiem wuov ndau daaih aqv, jiez gorn nduov wuov sox. Jiez gorn yiem mbuo nyei m'sin sox, weic zuqc mbuo nyanc duqv camv cong-mengh, mbuo nyei m'sin morc mv taux nyei oc. Ninh nyei, nduov wuov, mbuo nyei m'sin naaic mv zeiz hnangv machine oc. Mbuo haih zoux siepv naaic ninh morc siepv. Mbuo nyei m'sin naaic daaih maaih maanc nyei nyanc, maaih maanc nyei zoux oc. Mv baac mbuo an duqv ba'laqc camv cong-mengh hnangv jaqv hnangv nzox liuz, an duqv ba'laqc camv cong-mengh naaic daaih zoux mv hingh aqv. Mbuo nyei m'sin zoux mv hingh daaih aqv. Ninh mbuo buatc cuotv daaih maaih wuov ziex dauh lai hnaangx yiem ninh nyei m'sin, i buo hnoi mbuo nyei m'sin nyanc mv taux lorqc, ninh jiez gorn sox. Kungx zanc-zanc mingh morz hnangv, zanc-zanc nduov wuov qiemx zuqc ndie-sai tengx, ninh mbuo mv bieqc hnyouv weic haaix diuc ninh mbuo kungx zanc-zanc butv baengc mv longx hnangv, weic zuqc ninh nyanc duqv ba'laqc camv cong-mengh nyanc yaac tengx mv nangc duqv. Hot dog, Spam, I mean, those are good. But if that's all you eat, you know, nduov wuov maaih dauh, yie mv nangc maaih gouv taux wuov sieqv camv oc, dorn hnangv. Maaih dauh dorn nor, nduov wuov, ninh nduqc dauh dorn hnangv, ninh ganh caux ninh nyei maa hnangv. Ninh nyei die mv hiuv duqv yiem haaix lorqc. Mv baac nduov wuov hnamv haic ninh nyei dorn, ninh nyei dorn mv oix nyanc biouv, mv oix nyanc lai, kungx oix hopv norm sopc hnangv. Nyanc nyei naaic kungx oix nyanc nduov wuov hot dog fai Spam fai hnangv oc. How am I making you feel bad? I know you don't eat it every day. Honey, we're out of Spam. Well, the world's not ending, cow. Nyanc gau wuov, ninh 10 lengh hnyangx oc, 13, 14 dauh, ninh mangc ninh nyei morz. Nduov wuov, nyei dorn gorngv ninh nyei m'zing, ninh mangc mv nangc njang aqv. Weic haaix diuc? Meih naaic yie mbuo nyei morz nyei, meih zoux mv tengx ninh aqv. Hnoi mv tengx aqv. Gorngv mbuox ninh gorngv ninh qiemx zuqc nyanc lai, ninh qiemx zuqc nyanc biouv. Ninh jangx, yie zungv bun meih nduov wuov ingredient daaih hnangv ninh nyuoqc weic zuqc ninh mv oix aqv. Sienx dorngc oc. Zoux gau ninh nyei dorn jiez gorn nduov wuov m'zing waaic daaih lorqc, ninh zanc ninh mangc Ninh nyei wuov ndopv nyei wuov sic, ninh nyei wuov m'zing nyei sic yaac baeqc, hnangv wuov baeqc, hnangv maiv maaih wuov nziaamv nor. Hnangv wuov mbuo nyei wuov m'sin, mbuo nyei orv, mbuo nyei ndopv naaic, mbuo zorqv mbu'ndongx daaih yietv zatv naaic, ninh mapv nyei. Mbuo yietv zorqv mbu'ndongx mingh naaic, ninh nyei orv yaac bong bong faaux nyei oc. Maaih nzunc naaiv, yie gux yie tengx ninh norm ninh nyei zaux duqv ziex hlaax nyieqc lorqc. Nyei ong nyei die wuov bung wuov, nyei ong nyei zanc nyei wuov, Seattle, ninh nyei mingh fatv buo doz. Gux wuov, yie wuov zanc faix yiem jienv Oroville, heuc yie, zanc-zanc heuc yie mingh tengx ninh nanv ninh nyei zaux, ninh nyei zaux mun. Gorngv ok. Nzunc-nzunc nyei nanv mbuo nyei yietc ndorn i ndorn nyaanh, a'hneiv dingc aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo maaih wuov dorngh, ninh mbuo maaic se wuov 1 penny aqv, meih duqv nduqc norm waac, i jaax hnoi. Naaiv yie mingh tengx ninh nanv ninh nyei zaux, norm ninh nyei zaux, duqv i ziex hlaax nyieqc aqv. Laaix maaih nzunc naaiv yie mingh tengx ninh norm. Laaix yie yietv nyau ninh nyei zaux, ninh nyei calf naaiv, yie yietv nyau laaix yie yietv muoqv laaix haiz, o, naaiv haiz ga'nyiec dien. Laaix yie yietv baeng nyei buoz, buatc nyei buoz corc se nyei wuov imprint, mbuo mienh waac hnangv gorngv, it felt like clay. I sunk my hand into it, and when I removed my hand, my handprint was still, like, the flesh didn't bounce back. Yie nyei buoz corc se aamx jienv ninh nyei zaux nyei. O, haeqv dangh yie. Ong yaac yiem wuov, ninh daaih fioux biauv nyei gux yaac daaih bueix jienv wuov sofa. Ninh nyei zaux daaih an jienv nyei cang sui liuz yie norm. Liuz yie yietv dingh daaih, yie mv norm aqv. Yie qaqv qaqv aqv. Yie corc fu'jueiv oc, junior high, yeah, junior high, seventh grade, eighth grade oc. Weic zuqc yietv freshman year high school ziangx laaix, biaux faaux wuov Seattle mingh aqv. Yeah, laaix gux gorngv, Dorn aah, zoux hnyouv fai? Weic zuqc yie mv norm nyei zaux nyei. Yie gorngv, O, mv maaih hnyouv lorqc. Naaiv yie jiez gorn norm. Naaiv yie corc se lunx nyei naaiv, nyei hnyouv haiz gamh nziex. Mv baac nyei wuov m'nqorngv-famv naaiv aengx gauh siepv deix dien. Liuz naaiv, ninh hnangv wuov naaiv, naaiv gux daic nyei. Ninh daic nyei lorqc, mv baac ninh nyei wuov m'sin, ninh nyei hlang, ninh nyei piong ziex nyungc nyei, mv haih tengx ninh nzaaux ninh nyei nziaamv aqv. Ninh nyei m'sin jiez gorn daic. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc yiem mbuo nyei jiu-baang se mbuo qiemx zuqc nyanc longx. Ninh nyei baengc se yiem wuov biaux wuov deic-bung daaih wuov duqv aqv. Yiem wuov maaih wuov fu'jueiv nyei ziangh hoc wuov, ninh ndortv nziaamv camv haic. Ninh mbuo daaih la'guaih mingh lorz nziaamv daaih dingh, dingh mv horpc, mv baac mv haih fingx zoux nyei. Nor mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv. Mbuo yaac oix zuqc nyanc, yaac mv zeiz gorngv nyanc longx hnangv, mbuo nyanc wuov nzengc. Nyanc nyei aqv, duqv wuov, mbuo hnangv haaix nor nyanc? Yiem Yo^han da'feix zaang, duqv wuov, naaiv dongh wuov norm gouv wuov Yesu mingh buangh dauh m'sieqv dorn yiem wuov well, the water well, yiem wuov, mingh wuov wuom-kuotv nyei ziangh hoc, ninh nyei sai-gorx mbuo nduov wuov mbuox Yesu gorngv, Meih yiem naaiv, meih hitv kuonx, yie mbuo mingh laangz, mingh maaiz deix nduov wuov lai hnaangx daaih dorh daaih bun meih nyanc. Gorngv, Ok. Yie zuqc mingh haaix, zeiz jienv naaiv kauv jienv buoz, dingc buoz nor. Maaih dauh m'sieqv dorn mingh naaic wuom-kuotv, baeng wuom faaux, cie. Ninh caux wuov dauh gorngv, wuov, gorngv ziangx mingh lorqc, koi nqoi wuov dauh m'sieqv dorn nyei m'sing, ninh duqv buatc wuov zien nyei maengc daaih, ninh a'hneiv tiux jienv mingh laangz, mingh mbuox ninh nyei yietc zungv doic aqv. Tiux jienv nyei ziangh hoc aqv, buangh zuqc sai-gorx mbuo nzuonx aqv. Nzuonx taux aqv, ninh mbuo gorngv, O, Yesu fin-saeng, mbuo heuc ninh zoux fin-saeng, mingh duqv lauh deix, mv baac yie mbuo maaiz duqv daaih, daaih caux yie mbuo nyanc aqv. Yo^han da'4 zaang oc. 28 yiemc. Wuov dauh jien-muangz ziouc guangc jienv ninh nyei Yeah, hello. Wuov nzuonx mungv mingh mbuox yiem mungv nyei mienh, Meih mbuo daaih mangc gaax, maaih dauh mienh ninh gorngv nzengc yie zoux nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv dauh maiv zeiz Giduc fai? Ninh zeiz nyei oc. 31 yiemc, jien-muangz nzuonx mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo heuc Yesu, Sai-Diex aac, nyanc hnaangx aqv. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Nyanc hopv nyei maaih nyei. Dongh yie maaih nyei wuov nyungc nyanc hopv, meih mbuo maiv hiuv. Sai-gorx mbuo laanh naaic laanh, maaih mienh dorh hnaangx daaih bun ninh nyanc fai ni? Maaih haaix dauh la'guaih daaih naaiv aqv? Ninh nyanc haaix nyungc orqc? Nyanc mienv orqc, nor nyanc mienv orqc. Mv bieqc hnyouv orqc. Mv baac Yesu gorngv ninh nyanc liuz aqv. Benx jienv sai-gorx aac, benx Yesu nyei sai-gorx, mbuo laaic gorngv hungh hec aqv. Zanc-zanc cai, buatc Yesu zoux nyungc zungv zanc-zanc cai. Gaengh porv mengh, ninh porv mengh nor, daaih gaengh taux ninh ziangh hoc nyei. Mv baac mbuo yaac oix hiuv naaic, la'guaih laaic orqc, kouv. Yesu hnangv nor dau, Yesu dau, Yie nyei nyanc hopv se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh Tin-Hungh paaiv ninh oc. Yie nyei nyanc hopv se ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux. Janx waac naaiv, My food and drink is doing the will of God. That's really what it is. So we're talking about eating here. The first one was talking about pooping and peeing, getting rid of stuff that's not good for you. The second one, we're talking about nutrition. Like, we need to eat well. It's not enough to eat a lot, 'cause you can have a lot of food, but it might not necessarily be good for you. And so Jesus is here. He hasn't eaten yet. And the disciples got back, and they said, "Hey, we got some food and water. Here you go." He goes, "Oh, no, I already ate." "What?" "What I have to eat and drink, you guys don't know of." Okay? All right, and Jesus finally answers, "My eating and drinking is doing the will of God." What? Can't chew on that. But Jesus is talking like that metaphorically and all that. So what Jesus is saying is, for him to feed his soul is for him to do the will of God. Bun Yesu uix ninh ganh nyei maengc, ninh ganh nyei lingh wuonh se zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh taan Yesu nyei kuv fienx bun wuov dauh janx-muangz tiuv ninh nyei maengc, se zoux ninh beuv. Buatc weic zuqc mbuo nyei naaiv jiu-baang da'faanh mbuo mv cuotv wuov naaiv, ninh hnamv dieh dauh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv hiuv Yesu liuz naaiv, hnangv haaix nor zoux? Mbuo ganh hnamv nyei, mbuo ganh nyanc, mbuo ganh nyanc hopv, mbuo ganh caux mbuo ganh hnamv. Zoux ga'naaiv mbuo daaih benx hnangv club nor. Club naaic, club naaic janx nyei organization wuov. Mbuo ganh zoux haaix nyungc naaic daaih bun mbuo ganh hnamv. Zoux duqv longx naaic daaih yaac bun mbuo ganh hnamv. Mv maaih haaix dauh haih bieqc aqv. Mv baac Yesu ninh hnangv nor gorngv yiem Matv^taai, mbuo zuqc cuotv mingh zoux mbuo nyei jiu-baang hiaangx. Mbuo nyei naaiv jiu-baang naaic se mv zeiz bun mbuo ganh hnamv oc. Ndorm-ndorm mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, ok, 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 gapv bieqc, gapv bieqc, gapv bieqc, gapv bieqc, ok, yietc zungv bieqc daaih, nzoih aqv. Aengx maaih dauh, o, setv deix, setv deix, porv jienv meih nyei cie, bieqc, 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 ok, bun jienv gaengh, o, mbuo ganh hnangv. Sienx Yesu naaic mv zeiz hnamv haic oc. Weic zuqc da'faanh mbuo hnangv nor zoux nor, yie caux faam yie mbuo biaux njiec ndiev daaih naaiv, da'faanh fin-saeng mbuo caux meih mbuo kungx zanc-zanc bun jienv gaengh hnangv, yie hnangv nor duqv bieqc. Mv duqv daaih caux meih mbuo oc, mv duqv hiuv meih mbuo oc, mv duqv bun meih mbuo nyei maengc daaih haih tengx yie oc. Mbuo ganh bun meih mbuo ganh. Mbuo nyei jiu-baang naaic se mv zeiz hnangv nor, hnangv nor. Weic naaiv Yesu gorngv ninh nyanc hopv nyei naaic zoux, nduov, Yesu ninh gorngv zoux wuov tengx hnyouv. Ok, da'faam nyungc aqv, mbuo ninh nyanc hopv nyei se zoux Tin-Hungh paaiv daaih bun ninh wuov. Da'faam aqv, nduov wuov, mbuo mienh hnangv nor gorngv nziqc torngx, passing on to the next generation. Okay. Yesu ninh hnangv nor zoux ni. Zinh ndaangc wuov, ninh taux ziangh hoc nzuonx mingh wuov tin-dorngh wuov, se ninh maaih da'ziex dauh sai-gorx, 12 dauh, mv baac maaih dauh daic aqv. Maaih 11 dauh hnangv. Yiem naaic 11 dauh, mangc gaax, gorngv lungh ndiev, mbuo maaih mienh camv gorx, norm-norm deic-bung yaac maaih mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Yiem naaic 11 dauh hiaangx, ninh yaac oix mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux nduov wuov, mbuo nyei, mv zeiz gorngv jiu-baang hiaangx hnangv. Nzengc-nzengc mbuo mangc naaic, mbuo mangc hiaangx nyei ziangh hoc naaic se mbuo maaih da'ziex dauh daaih naaiv church oc. Hiaangx naaic se mv zeiz hnangv nor hnangv. Mbuo maaih ziangh hoc caux dieh deix mienh nziaauc naaic, mbuo hnangv nor tengx ninh mbuo longc mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv longc nzuih hnangv, mv baac longc mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh, mv sienx yaac baac, da'faanh Tin-Hungh an jienv mbuo nyei hnyouv mingh tengx ninh mbuo nor, mbuo tengx naaic yaac se mv zeiz gorngv tengx liuz, ok, daaih church naaiv oc. Ok. Nziex naaic mbuo nduov wuov an wuov in fai, mbuo nyei ziangh hoc naaic se mv zeiz guangc oc. Mbuo mingh dauh mienh nyei biauv, ih hnoi mingh 4 mong, mingh gau kuinx duqv ninh mbuo, ninh mbuo daaih mv oix caux mbuo. 4 mong daaih guangc aqv, zoux cuotv hnangv, kouv dingc aqv. Aqc duqv nyei weic zuqc maaih deix naaic yie, wuov zanc faix yie yaac hnangv nor hnangv, waste of my time, spend time with them, got nothing out of this. Mv baac mbuo mv hiuv se mbuo hnangv nor caux ninh mbuo jiu tong nyei ziangh hoc naaic, mbuo nduov wuov an wuov in, mbuo zuov Singx Lingh nduov wuov fuqv wuom oc. Mbuo yaac aengx zuov Singx Lingh nyei nduov wuov nyunc daaih nduov wuov tengx ninh hlo oc, ziux. Mbuo laaic gorngv mbuo guangc ziangh hoc, mv baac Singx Lingh zoux nyei gong mbuo maiv hiuv. Weic zuqc mbuo duqv caux ninh mbuo nziaauc aqv. 5 hnyangx wuov ndaangc hingv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mingh zoux haaix douh, meih yaac maiv hiuv. Weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong naaic se nzengc-nzengc naaic mv zeiz bun mbuo dauh dauh qiemx zuqc hiuv. Longc jienv se bun mbuo gan ninh zoux nduov wuov ei ninh nyei hnyouv hnangv. Bun mbuo sienx gorngv mbuo naaiv ziangh hoc naaiv mv zeiz guangc, mv baac wuov ndaangc hingv Tin-Hungh haih lorqc. Aqc duqv deix weic zuqc mbuo yiem naaiv nduov wuov baamh gen naaic mbuo ziangh duqv haaix lauh, 70 lengh, 80 lengh, maaih deix zungv nziex taux 100 hnyangx fai mbuo laaic gorngv lauh haic nor. Naaiv baamh gen naaiv nziex juqv siec cin lengh nyei hnyangx. Yietc nyungc aqc naaic se mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux nyei haaix nyungc mbuo yaac oix duqv buatc cuotv biouv oc. Maaih deix naaic se mv zeiz bun mbuo duqv buatc. Maaih deix naaic se bun mbuo nyei fu'jueiv nyei, mbuo nyei ziqc torngx bun ninh mbuo ganh duqv buatc. Fun-faqv. Maaih deix mbuo zoux nyei naaic, mbuo zungv zoux gau zungv daic mingh, zungv duqv buatc, mv baac mbuo nyei gu'nguaaz-fun mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo zoux nyei ninh aqv, ninh mbuo duqv nyanc, duqv nyanc hopv, duqv tengx ninh mbuo. Naaiv aqc weic zuqc mbuo hnangv nor zoux naaic, Ging-Sou hnangv nor gorngv, sienx fim. Mbuo mv duqv buatc ninh, mv baac mbuo sienx gorngv mbuo zoux nyei gong naaic, ziangh hoc naaic se mv guangc. Aqc duqv nyei oc, weic zuqc mbuo yiem naaiv Meigaa deic-bung naaic, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, zoux dangh hnangv ninh mbuo oix duqv buatc biouv ni. Zoux dangh hnangv da'faanh mv work, ninh mbuo mv duqv buatc haaix nyungc benx cuotv nor, dingh aqv. Aqc nyei, mv nyungc nyei hnamv. Mv baac mv nyungc nyei hnamv naaiv dorc oix Ging-Sou, Yesu se hnangv nor, tiuv hnyouv aqv, tiuv meih hnamv nyei, daaih wuov zoux doix dongh naaiv zien naaiv. Wuov, zutv nor, hnangv nor oc, bun mbuo nyei jiu-baang duqv wangc siangx nor, bun mbuo dauh nyungc mv norm hnyangx naaiv, bun mbuo maaih maanc mangc jienv dongh tengx duqv mbuo wuov, mbuo cuotv caangh laangh daaih mangc gaax wuov oix dingh fai mingh longc jeiv buoz tengx duqv mbuo wuov yaac oix zuqc guangc. Da'nyeic wuov, nyanc hopv nyei wuov, yaac mv zeiz gorngv duqv nyanc hopv longx, mv baac nyanc hopv nzengc. Mbuo dorh bieqc daaih tengx mbuo nyei naaic, se mv zeiz gorngv gauh camv gauh longx. Mv zeiz gorngv gauh camv gauh longx, mv baac bun mbuo maaih maanc mangc jienv wuov, tau jienv mangc gaax dongh wuov longx nyei wuov, mbuo mingh nyanc. Da'faam aqv, wuov nzipc corngx daaih hnangv wuov Yesu wuov, ninh nyei eix ninh bun wuov ninh nyei 11 dauh sai-gorx wuov, ninh mingh nyei ziangh hoc wuov, ninh mingh nyei ziangh hoc wuov, Matthew, Matthew 28:18. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv, meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, bun mbuo longc mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv waac hnangv, mv baac longc mbuo nyei maengc. Ok, gorngv mbuo naaiv. Yie mbuo caux Ziouv nyanc hnaangx se mv zeiz gorngv yie mbuo cing-nzengc fai puix duqv, mv baac yie mbuo gorngv yie mbuo zuiz-mienh hnangv. Ziouv meih lengc jeiv ginv yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz se Ziouv meih longc meih nyei sin, meih nyei nziaamv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Meih zuqc siouc kouv nyei siemv-zingh yiem ziepc nzaangc, yie mbuo mv haih gorngv duqv fai haih zaangv duqv taux. Mv baac meih ndongc naaic korv-lienh yie mbuo weic longc meih nyei orv sin maaiz yie mbuo, bun yie mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo laengz zingh haic meih mbuo, meih nyei sai-gorx mbuo hnangv naaiv zoux weic jangx taux Ziouv. Njuov se beiv taux meih nyei sin oix zuqc mienh hoic, mborqv waaic, yaac aengx taux meih nyei nziaamv, dongh ih zanc deix wuom benx nziaamv, se weic jangx taux Ziouv Yesu meih nyei kuh nziaamv zuqc liouc cuotv daaih zuoqc yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv yie mbuo oix nyanc oix hopv, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei buonv-zingh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zuqc duqv maengc ziangh yaac duqv njoux yiem Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Yie mbuo daux gaux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. kang naaiv mbenc njuov bun mbuo beiv taux Ziouv Yesu nyei sin. Liuz, mbuo maeqv baac gan daaih, mbuo zorqv daaih mbuo nyanc. Mbuo maeqv mbiungc kang benx wuom, beiv taux Ziouv Yesu nziaamv zuqc liouc cuotv daaih, mbuo zuiz mbuo duqv maengc ziangh. Mbuo nzoih hopv oc. Ziangh maengc nyei Tin-Hungh, mbuo Ziouv aac, Ziouv, mbuo maaih buonc duqv daaih Ziouv jangx zingh hnaangx, jangx taux Ziouv nyei ziouc tov nyei zingh, weic mbuo baamh mienh daaih zingh mbuo Ziouv, guangc mbuo zuiz, tengx mbuo yiem, Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv daaih, daaih ndorm, Ziouv, daaih zingh hnaangx, naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu Giduc. Tov mbuo souv jiez sin daaih liuz mbuo nzoih daux gaux aqv. Mbuo yietc zungv caux jienv daux gaux yaac duqv nyei oc. Liuz setv mueiz daaih guon zuqc tov Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv mbuo bieqc norm siang-hnyangx daaih, diuc diuc zungv longx nyei, jiex daaih nyei loz-hnyangx maaih haaix nyungc fai maaih baengc fai maaih sic, maaih haaix diuc kuonx hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zorqv cuotv nzengc, bun mbuo lomh nzoih hnamv jienv buoz, fu-sux Ziouv zoux jienv ninh nyei gong mingh. Hnangv janx wuov Michael fin-saeng gorngv taux, bun mbuo hnamv taux gorngv jiex daaih nyei maaih mbuo zoux daaih lauh nyei mv baac haaix norm dorngx mbuo zoux daaih mv nangc horpc fai, jiex horpc zuqc tiuv fai, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo duqv hnyouv, liuz aengx gamh zipv siang nyei mingh dongh haaix nyungc haih tengx duqv mbuo, yaac horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix wuov deix. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, ndoh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo a'hneiv haic Ziouv, Ziouv aac, jiex daaih nyei norm hnyangx 2023 naaiv, Ziouv Tin-Hungh meih yaac zoux jienv meih nyei jiu-baang, meih nyei naaiv norm zingh, gunv mbuo ziex norm zingh duqv gapv, gapv jienv, juangc jienv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh naaiv. Maaih ziangh hoc yie mbuo yaac duqv horpc meih Ziouv, maaih ziangh hoc yie mbuo duqv horpc. Mv baac tov Ziouv yaac guangc mbuo nyei zuiz, dongh horpc wuov deix yie mbuo guangc nqoi, dongh horpc wuov deix yie mbuo yaac haih zoux jienv mingh fai dongh haaix norm dorngx yie mbuo zoux mv taux nyei, Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, yie mbuo haih siangx taux, yaac haih zoux, weic zuqc yie mbuo oix yiem horpc, oix zoux horpc zuiz Ziouv Tin-Hungh, fai puix mbuo ganh nyei hnyouv, fai puix mbuo ganh nyei eix, Ziouv aac. Weic zuqc ei mbuo ganh mbuo se gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix oix zoux, mv baac yie mbuo oix ei Ziouv Tin-Hungh, yaac oix Ziouv Tin-Hungh nyei eix, Ziouv Tin-Hungh a'hneiv. Ziouv aac, tov meih tengx jienv yie mbuo dauh dauh, gorngv meih nyei zoux dorngc gorx-youz dauh, tov Ziouv Tin-Hungh bun tengx yie guangc nqoi, yaac bun ninh mbuo guangc nqoi bun yie. Ziouv aac, bun yie mbuo bieqc naaiv norm siang-hnyangx 2024 naaiv nyei douc, bun yie mbuo nanv jienv buoz, njien-youh a'hneiv nyei, aengx juangc jienv Ziouv nyei gong, bun laanh hnamv laanh, laanh haih Ziouv Tin-Hungh bun en, bun yie mbuo hnangv nor haih mingh cuotv taux ga'nyiec, mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun dongh mv gaengh sienx taux meih Ziouv Tin-Hungh nyei deix, fai sienx daaih mv baac ninh mbuo yaac hnamv mingh, yaac nangc hnyouv mingh cuotv deix, bun ninh mbuo aengx hnyouv nyiemc daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, aengx daaih zoux baaix juangc jienv ceng meih, taaih meih, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, cuotv liuz naaic, haaix dauh maaih baengc, maaih kuonx hnyouv, buangh zuqc sic dauh nyei jauv, daix jienv ninh mbuo, hoic jienv ninh mbuo, hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, kouv nyei wuov deix, tov Ziouv Yesu meih ganh korv-lienh, tengx zorqv cuotv zorqv guangc nzengc, bun dauh dauh buonv-sin longx henv wangc siangx, hnyouv zaangc yaac njien-youh baengh orn nyei, ceng meih, taaih meih, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh mingh wuov nyungc. Dorh ziec oc Ziouv, yie mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv yaac duqv haiz Ziouv nyei bou taan nyei kuv fienx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun naaiv deix nyei doic jiu-baang dorh nyei nzung diuh diuh yaac buatc dorh duqv longx nzung nyei a'leiz. Yaac yie mbuo aengx duqv caux Ziouv juangc dieh nyiemc singx hnaangx. Liuz naaiv setv mueiz yie mbuo oix nzuonx, tov Ziouv Tin-Hungh beu goux yie mbuo dauh dauh taux deix norm leiz-baaix, yie mbuo aengx duqv daaux nqaang daaih aengx juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yiem nzung wuov deix ninh mbuo mv duqv daaih, mv baac Ziouv yaac fih hnangv nyei beu goux yietc zungv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, dauh dauh duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc yiem ninh mbuo maengc. Dorh dieh oc, buo ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux, dengv mbuo njang-laangc Ziouv Yesu Giduc.